Hola a todos, los saluda Julio trayéndoles el análisis de geoconfirmación de la destrucción de un cañón antitanque D-20 ruso cerca de Kharkov, al sur de Novoprokopivka, en el frente de Melitopol. El ataque fue hecho por un disparo de artillería y por la dispersión de la explosión, el proyectil usado parece haber sido un M30A1 que estalla diseminando 180.000 bolas de tungsteno y hace una coladera de cualquier equipo militar en las cercanías. En el video publicado en Facebook podemos ver las características del terreno que son usadas como referencia para hacer la geoconfirmación del ataque. Estas referencias aparecen luego transferidas a una imagen de Google Earth y en la siguiente imagen satelital se puede ver el punto identificado como el lugar del ataque usando estas referencias. Finalmente vemos el mismo punto de ataque ubicado en el mapa de Deep State al día de hoy. Kharkov se encuentra a 9 kilómetros aproximadamente al sur de Novoprokopivka, que es la actual línea de combate en este frente. Espero que les haya gustado este video. Por favor, suscríbanse al canal presionando el botón a la derecha. Muchas gracias. Espero verlos a todos en el próximo video. Adiós a todos y cuídense.